Kua tae mai te parakuihi. Ka rawe tō mahi e Tea. Kua oti tonu. He paku kōpuru hei whakakakara, kua oti. Ā kāti, kua heke atu au. Taihoa, kia tirohia anō. Momo aku pukumahi. Tino kino te hoihoi o Kōkōuri i te ata nei. Kua oti pea tō rāua kōhanga, kua hiamo katoa a Kōkōuri. Hū, whiwhi katoa a Kōkōuri. Me maranga pea, kia moata tātou ki Maungapara. Kāo ētahi, kei te noho mai tāua ki te hanga kōhanga mōku. Ka pēhea te kāhui? Waiho mai ki a au. E kare mā, he mahi tā māua kotahi, e rima, māu e tiaki te kāhui. Nē, kia tika rā. Ki te kore koe e pīrangi. Ā, ehara, kei te pīrangi tonu. He rere rā e te kāhui Ki runga maunga para e Ki reira para whetu haere ai Ka muka tawa muka i e. Hmm, kei te pai tonu tēnei, me paku whakatika. Umm, engari mō tēnā, kimihia he wāhi kē. Tino raru tāua i te kiore me te toriura i tērā tau. Anā ia. Ki konā ētahi. Kia kaha. E mahi i tō mahi. E hoa mā, kia manawanui, kāre e roa, ka tae mai he kai. Hmm, he whakaaro tōku. I a tātou e rere mai nei, i kite au i tētahi pito whenua kua oti te parau. Ki reira tātou paramanawa ai. Ā, āna, i kite anō au. Kāre e kore, kai te mōmona te noke i reira, hoake. Ka rawe ētahi. Kāo ētahi, kāore tēnā i pai. Kei tāronahia tētahi o ā tāua koiro. Umm, ka tika hoki. Umm, ka pai. Kia rahi te pātītī. Kia noho mahana ai ā tāua hua. Hei aha tēnā ētahi? Umm. Hei whāriki atu ki te kōhanga, he māeneene hoki. Waihoki rahaki, akene koe ka hiahia ako ake nei. Ah, e kura, ira! Ooh, me haere tāua ki te titiro. Ka rawe hoki ngā kai a te kurī nei. Ka tiwha mā! Ka tika pea i tēnei nā. Kei hea koe e Uri? Pēhea ki a koe tēnei? Kāore i tua atu e Tea. E rima! Kei te whakaatu nā kōrua e au. Ki a wai hoki? Ki a wai atu hoki? Ki a Tahi! Huh? Mō te aha nā? Kei te mōhio tonu koe e Kura, tata tonu tātou ka raru i a kōrua. Ah! He waha tōku e Turi, māku tonu au e kōrero. Kia kaha e Kare, kōrero! Mō taku hē tātou mā. E Turi, kaua e titiro ki a Kura. Nōku kē te hē. Nō kōrua tahi! Arr! Kāo, i whakapono mai a Makau ki a au. Me noho papa, ko au. E tātou mā, he wā tōna e hē ai te katoa, i hoki ora mai tātou katoa. Koirā te mea nui. Ā, mēnā i raru tātou i a au, kua mōhio te ao! Kei a koe te tikanga e Turi. Ki a au nei, kāore he hua o te tangi meme, mēnā kāore tētahi i whara. Kei a Rā Tahi rāua ko Makau. Ā, me haere tātou ki te kimi. Ā, kei konei kē kōrua. Kei te aha? E, māku kē pea tērā pātai ki a koutou. Kua hoki wawe mai koutou. Pātaihia a Kura. Nā, ā, kei te pai, ētahi. Oh, kāore he raruraru. Te ātaahua hoki o tō kōrua kōhanga. Tēnā koe e Rima. Kotahi te mahi kai te toe. Ā, ā, haramai tātou. Mā rāua e haere ake. Tāku titiro, kua oti kē tō rāua kōhanga. He aha te mahi kai te toe? E kore koe e mōhio e Turi. Ohoho, e te tau! Kia kite koe i taku kōhanga tuawhā! Mutunga mai o te ataahua! Taihoa au ka pōrangi i a koe. Kia hia rawa ngā kōhanga e tau ai ō whakaaro? Kia kotahi anō, ka tīmata au ā te ata. Ei, ei, kai konā koutou, a koutou para, kia mahara koutou, kia raua ki te ipu para, ka ngaro i te tirohanga kanohi, engari kāore e henumi noa, me hangarua ngā mea katoa ka taea.